Sette en sevdiğim köşelerden biri burası. Çünkü gerçekten çok sessiz, çok huzurlu ama aynı zamanda etrafımızda olan insanlardan dolayı da eğlenceli bir yer. Ben denizciyim ya. Denizi izleyeyim, yaz gelsin yüzeyim. Şu an sadece izlemekle yetiniyoruz. O yüzden burada mutluyum. Burası favorilerimden biri. Sette en sevdiğim köşe dinlenip rahatlamak için Ali Kemal'in evindeki da bu köşe. Ali Kemal olarak soracak olursanız Ali Kemal dönebileceği her köşeyi çok sever. Sette en sevdiğim köşe burası. Buyurun göstereyim. Buyurun. Buyurun. Buyurun çünkü siz de seveceksiniz. Buyurun bakın. En güzel köşemiz işte bu. Sevilen insan sevgiliye yarıyor. Güzellikler. Gördünüz mü? Daha nasıl sevmeyeyim yani? Ben bu köşeyi nasıl sevmem? Fazla söze gerek var mı bir şey söylemeye? Baksanıza güzelliklere ya. Bir anda Öpüyoruz efendim. Şu anda sette en sevdiğim köşede oturuyorum zaten. Benim de en sevdiğim yer kuzinadır. Gelip burada ısınıyoruz. Sette en sevdiğim köşe burası. Çünkü sahnelerimin çoğunluğu mutfakta geçiyor. Ayrıca evde de en çok mutfakta zaman geçirmeyi seviyorum. Mutfak bir üretim yeri. Yemek yapmak, çay demlemek, oturup muhabbet etmek, sıcak, yemek kokusu var. Harika bir yer bence.